plata o plomo. Colombia. Je te laisse te présenter. Yo, Steven Spliff d'Herbe, a.k.a. Filtre Collins, a.k.a. Tom Cruise, alias Sylvester Talonge, alias Godier, a.k.a. le beau-père de ce gars-là et d'un paquet d'MC, en fait. Tu penses que t'es le MVP de ta draft? Rien que pour ça, je vais pas te louper. La meilleure de ta draft, c'était Pandore. C'est pour ça qu'elle a battle Jazzy Bass. Toi, on t'a mis FJ. Il venait choke 3 couplets. Tabarnak! Pour trouver Arnaud sur Google, fallait que je tape arnaque. Au départ, je me suis dit, bon, je vais le mettre bien, je vais lui organiser 2-3 meufs. Il m'a dit non. Il m'explique que son truc, c'est de s'habiller en vieille, se faire enculer et à sec. Moi, je veux bien, mais vous prévenez le jour même, les mecs. Mardi dernier, j'ai fait boire un litre de sperme à ta mère, elle voulait que je lui remplisse le bec. Cette ouf m'a demandé une tasse de pisse sans deck. Attends, alors je lui ai pissé dessus. Ton père a filmé le tout. Il a juste mis pause pour m'aider à lui déchirer le cul. On s'est arrêté seulement quand le sang a viré au pu. J'ai fait 400 km pour venir prendre une victoire facile. Je pourrais te prendre toi, tes bras collés et ta petite ligue de gars fragiles. Moi c'est Godier, LX, ALS, je suis le doyen. Je suis pas ton beau-père, ta mère voulait, mais y'avait pas moyen. Let's go! Ils m'ont fait faire 3 battles, j'ai gagné à chaque fois des punchlines, j'ai su faire le plein. Toi, la première fois tu t'es fait patate, la deuxième fois t'as perdu contre Lennox, gros je m'en souviens. Puis tu fais un main event de merde, t'atterris ici, on sait pas comment, je sais pas qui t'a sucé, mais apparemment tu le fais super bien. Plus sérieusement, t'habites Paname, pas vrai? T'as gagné des battles en freestyle, pas vrai? Quand Tony fait le premier C puis la première draft, c'est toi qui aurais dû te pointer. Tu l'as pas fait, ça prouve clairement que tu t'es chié dessus. Magie noire featuring Juji dessus, me critiquer puisses-tu. Tu clashes pas Godier, tu clashes Yoshi, Yoshimitsu. On a tous les deux un coup à jouer, mais confond pas les mises. Ça peut paraître sur Facebook que je pars en couille, mais je reste ultra lucide. Lui, il est tellement underground que dès qu'il fait des thunes, Ener culpabilise. Fais pas le gars underground. Tu ferais n'importe pour un peu de maille. T'es tellement street qu'à chacune de tes fins de phase, j'ai envie de stopper l'image, mettre ça en noir et blanc, faire un zoom et qui est marqué Thug Life. À chaque fois que tu vises un truc, Francky, c'est à côté. Puis à chaque fois que t'appelles une meuf, non, elle est pas OP. Il est temps que je le dise. Quand tu dragues une meuf, c'est une nouvelle télé-réalité. L'île de la tentative. J'affronte Arnaud de Guise Langlois. C'est son nom, il en a fait le gangster, mais Arnaud de Guise. Arnaud de Guise Langlois. Vous êtes parti de vos contrées. 5 minutes se sont écoulées depuis. Vous m'avez l'air essoufflé. Voulez-vous un fruit? Tant pis! Arnaud de Guise, pour vous avoir ici, nous avons dû économiser moult bourses. Cela ne fut sans contrainte, ça coule de source. Pour vous avoir et avoir plus d'or, le jeune Louvard a dû sacrifier sa fierté, donner des cours de zouk. Laisse-moi te montrer du face, le genre de face que t'aurais pas pu voir à l'œil nu. Je te rebaptise Pinel. Je te dis bonjour à Lyon Pinel. Je mets une bombe sous ton lit, je la synchronise à mon téléphone. Avant que ça explose, t'entends Allo Pinel. Le type est toujours pas mort, c'est un salaud Pinel. Je vais le chercher, je le découpe, je prends une roue, un fleuve et je le jette à l'eau, Pinel. Pourquoi Pinel? P comme prostituée, I comme prostituée. Je fais ce que je veux. L comme prostituée, E comme prostituée, L comme pute. L'arsène, ça commence par L comme pute. T'as pas une belle comme pute, tu fais la belle comme pute. À qui on aurait offert un porte-jartel, la prochaine fois ramène ta mère, je préfère L comme pute. Yeah. Puis c'est pas ton poids le problème, Vincenzo la baleine. C'est pas ton poids le problème. C'est ta gueule, crois-moi. T'es dans le top 3 des MC français les plus moches 3 fois. Tu peux leur dire ce que tu veux, tout le monde s'en bat de tes idéaux. Au pire, compte-toi comme contre Vincenzo, je perds ce soir, puis je gagne sur la vidéo. Que tu gagnes ou que tu perds, tu vas repartir comme un loser. À la Youm, à la Doom, c'est pas après l'entraînement, mais avant l'entraînement que son entraîneur lui disait
à la douche. Je vais descendre à la douille imaginaire, comme ta carrière. T'as fait un feat avec Brasco 10 ans trop tard. T'es pas à la doum, t'es à la bourre. T'es pas un rappeur, t'es une stupide pute, cupide, dubitume, te bats de complexe, mais pas impossible, rubicube, t'es perdu, tu t'es tu, tu cours après un buzz que tu subis plus, t'es têtu, t'es tu dis, tu dis que tu tues, mais tu titubes, motherfucker. Je savais que t'étais tout pourri, mais quand même, je suis venu calibrer. Je trouve ça vraiment bizarre de s'appeler Crescendo pour un mec sans aucune musicalité. J'aurais pu faire que des phases techniques. Ton équipe et ton public comprendraient pas. T'es comme ce trisomique en colonie, tout le monde se moque de lui, mais lui, il est quand même content d'être là. Hé, hey, t'avais un crew à l'époque, c'était pas mal, mais t'étais le moins bon du crew. Menzo. Si je suis pastoré à l'époque de San Lorenzo. Je viens du RCS t'essuyant toutes les insultes, maintenant j'ai le gabarit, on me valide, hein. Toi, t'es arrivé dans un truc déjà en place pour y pomper son buzz, c'est plus l'attitude d'un Qatari que d'un Parisien. Plus je te regarde et plus je me dis, ils doivent être complexes, tes complexes. À chaque fois que je viens, je frappe en force, mon rap l'emporte, les mecs en parlent encore. Même si je suis un romantique et je fais pas dans le gore, je vais voir ta gauche, je l'embrasse, j'enlace son corps, même si j'ai pas le permis. Je la convainc de venir voir ma caisse et ce qu'il y a dans le coffre, puis je l'embarque, je la viole et je la tue, mais pas dans cet ordre. Ok ? Ensuite, je vais faire une phase à toi parce que personne ici a vu tes battles, donc je vais faire un peu de pub, je vais faire un peu de phase pour pouvoir répondre dessus. Il a fait comme ça, ça fait comme ça. Ce soir, je fais ce que je veux. Mes boys me protègent. Olivier pis Steven sont champions de boxe thaïlandaise. Et y'avait deux gars derrière lui. Bro, ce soir, tu fais pas ce que tu veux. Tes boys sont pas là. Olivier pis Steven, ils sont à Montréal à leur cours de salsa. Ce soir, moi, je fais ce que je veux. Mes boys sont ici. Ganjo puis Mario, ils ont fait du judo quand ils étaient petits. Avant de se faire ce battle, t'aurais dû faire plus d'abdos, plus de pompes. Dans le battle rap, il y a de plus en plus d'ados qui montent dans un train qui pour eux ne sera pas plus qu'une tombe. Donc tu vas trembler, c'est sale, tu peux pas encaisser ça, gros t'es pas le Barça, t'as l'air de Steve Urkel, tu regardes tes textes de merde, tu dis c'est moi qui ai fait ça. Tu m'aimes pas, c'est réciproque, homie. On t'appelle Rihanna depuis que tu t'es fait patate dans les coulisses. Donc t'es venu avec tout ton quartier pour gagner, mais moi je gagne sans ça. Genre tu voulais faire le RC, prends ça. Genre t'es meilleur que moi, sans ça. Genre je connais pas ta meuf, sans ça. Quand t'étais petit, t'avais trop de problèmes, paraît que t'allais consulter. Dans ta classe, il y avait un triso, un crew de schizorou, tisane, un autiste, et c'est de ta gueule qu'on se foutait. Faut le comprendre, le gros, jamais personne lui a dit oui. Quand t'étais petit, ton meilleur pote, c'était un kiwi. Il y avait cette meuf... Faut le comprendre, le gros. Son meilleur pote, c'était un kiwi. Il y avait cette meuf, tu lui jetais des regards, elle te regardait pas, alors tu lui jetais des biscuits. Tu fais de la gonflette pour masquer tes complexes, t'es un fan de compète, en vrai t'es un gars con, compète, qui a pas taf et son texte. À la PL2, je t'ai mis contre un rookie de 18 piges, tu l'as assez mal test. Donc je pense pas que t'aies assez d'adresse pour pas te faire baffer par le best. C'est comme si on était dans un train, qu'on approchait d'un tunnel et par la fenêtre t'aurais passé la tête. T'es genre, fan et ma mère. T'as jamais rien foutu. Écrire un album, faut que t'essayes. Vous savez ce qu'il fait quand il sort d'un studio? Il se réveille. Ton rap, c'est comme les Snapchat. Parfois dégueu, parfois drôle, mais les images de mauvaise qualité. Je vais te baiser sur Internet. Il me reste plus qu'à le tweeter. Hashtag NRQ, hashtag grosse tête, je t'ai broyé. Bye, double flèche, te bodybag, deux points, nique ta race, envoyé. Bye. Mais tu crois qu'on a le même niveau, toi et moi, t'es fou, mais t'es qui? Mes textes sont meilleurs que les tiens, même si j'ai eu 2 semaines en moins pour les écrire. Ton règne sera court, genre tout en camon. Tu fais le Mac, je vois qu'une pute en talon. Ta meuf est moche, elle a des gros seins, on l'appelle anniversaire de pauvre. Parce qu'elle a juste 2 ballons. Je fume trop de résine, ça me rend amnésique. Mais j'ai pas oublié que c'est la 3e draft que tu perds. 3-0, Brésil 98.
Toi, t'es venu prouver. Dès que j'ai su que je tombais contre lui, j'ai tapé son nom sur Google. J'ai rien trouvé. C'est pour ça que je te fiste de barge, espèce de fils de blague. Je clash le Père Noël, un gars qui n'existe pas. Je suis vraiment, vraiment pas raciste, c'est vraiment pour déconner. Puis je sais que tu pourrais répliquer. Puis même si tu répliques, faudrait que je t'apprenne à cliquer. À la PL6, tu seras là, t'inquiète. Mais dans le public, il faudrait que tu payes ton ticket. Dans le morceau Nick le Swag, t'as fini sur une rime avec Old School, New School et Play School. C'est ça tes MC techniques, Donnie? Toi, Old School, au secours. New School! New school, faut que tu bosses pour. Il reste play school, même si ça me laisse couche. Fais une rime dessus avant que je te blesse bouche. On se goûme, tu me testes couche, on se coupe, te laisse les fesses rouges. Hey, cette tête est complètement grande. Quoi que tu dises là-dessus, il est bête ton avis. Moi j'ai pris la grosse tête, mais toi c'est ta grosse tête qui t'a pris. Imagine ta tête, c'est une tomate, mec. Pour mettre du sel dessus, il me faut un avion. Imagine ta tête, c'est un Kinder Surprise. La surprise, c'est un camion. Hey, j'ai dit à un pote, je battle un Québécois. Il m'a dit, j'aime bien Freddy Grousseum, tu sais. Tu battle qui? J'ai dit Arnaud. Il m'a dit, j'aime bien Freddy Grousseum, tu sais. Si Liu t'a comparé à plein de gens, je me serais juste arrêté à Basile Boli parce que vraiment, t'as la même tête que lui. Sans avoir la même tête que lui. Et vu que la seule Ligue des Champions qu'il a gagnée a dépendu d'un match truqué, je me dis peut-être t'es lui. Attends, fais le malin. Voici sa photo de profil Facebook. Est-ce que c'est... En fait, t'es juste un bouffon de plus. T'es tellement nul, t'aurais pu être un rappeur du luxe. C'est débile, j'arrête. Je sais pas comment tu vas faire, mais faut vraiment que tu l'acceptes. Ton son, c'est comme cet appareil en vitrine, faut que tu le vendes moins cher, sinon y'a personne qui l'achète. Arrête le battle rap, t'es pas fait pour. Avant que tu trouves une bonne idée, il se passe des jours. Ma meuf, c'est une bombe, ta meuf, c'est la Renoi de YouTube, celle qui claque des genoux. Tu connais la meuf? Ta battle marche à Londres, ta battle un mec sur Beaumayer Musique, un des piliers de l'entourage, et t'as toujours pas de buzz. Tu totalises des milliers de vues sur YouTube, et t'as toujours pas de meuf. Pour comprendre ça, faut revenir à l'enfance de Vincenz. Il voulait être beau gosse, il priait les cieux, mais bon, c'était cuit. Je suis sûr qu'à l'école, espèce de balance, t'étais du genre, monsieur, c'était lui. Non, attends, j'en ai une dernière. On va pas t'appeler Rihanna, on va t'appeler Tiers-Monde. Tellement je te mets la misère. Tu voulais du buzz, fallait venir avec une visière à l'envers. J'arrive ici et je t'enterre. Je mets une capote fluo, je me prends pour Dark Vador et devant le cul de ta meuf, je fais Huc, je suis ton père. Puis t'avises pas de parler de foot, tu connais rien au foot. Je suis un Barça Real tout seul, je te kick à la gorge. Tapette, je suis sûr que c'est ta meuf qui t'a expliqué le hors-jeu. C'est avec ça que tu veux me battre? Il est fou. Faut vraiment qu'on parle de ton cou. Il est où? Vas-y mec, vas-y mec, c'est bon mec. Hey, c'est un gars posé, il a littéralement la tête sur les épaules. Hey, on dirait qu'il porte un kawaii en permanence, il doit se tourner pour regarder sur le teco. Yo, espèce de salope, je sens que t'es chaude. Pourtant ta meuf m'a dit que tu pétais quand tu baisais pour qu'elle sente quelque chose. Et puis, si tu te demandes pourquoi je m'appelle Gaudier, j'ai trouvé ce blast quand je baisais ta meuf la bilingue et qu'elle a crié Gaudier. J'ai plus de style, plus de présence, plus de punchline, plus de technique. Contester, c'est pas la peine. Je suis meilleur que toi en tout, même ma calvitie a plus de style que la tienne. Regarde, quand il était petit, on le foutait toujours au but, tu vois, parce qu'il était gros. Alors, comme Donnie, tu vois, on le foutait toujours au but, alors ils aiment pas le foot, tu vois. Ce qui fait que la phrase qu'il détestait le plus, c'est quand son pote, il venait en bas de chez lui, lui dire « Viens, on se fait un foot !» C'est tellement un loser qu'une fois, il a été près d'une montagne, il a crié « Oh !» L'écho lui a répondu « Va te faire foutre !» J'ai demandé à NRQ s'il préférait baiser Beyoncé une fois ou une chèvre deux fois. Il m'a dit, j'ai rien contre Beyoncé, mais baiser deux fois, c'est baiser deux fois.
Si on fait un film sur ta vie, ce sera un drame et il n'y aura pas besoin de le romancer. Quand on te met des coups de pression dans la vraie vie, tu sais plus sur quel pied danser. Vous connaissez le nom de l'album de Vincenz? C'est bien ce que je pensais. Non. Ce plat, je vais finir sans colère. J'ai fait quasi abstraction ton côté commère et ton flot de merde. Je m'en vais t'expliquer pourquoi je suis pas ton beau-père. T'es né à la Punch League. La Punch League, c'est ma fille. Je suis ton grand-père. J'ai dit non à la manif pour des raisons personnelles. On m'a remplacé par Jeune Chili Chill. De quoi créer des frayeurs. Au début, c'était Vincenz Freddy Groussum. Là, c'est Vincenz Louvard. Soit il y a complot, soit on nous considère vraiment comme les meilleurs. Puis toi, c'est toi qui dois me dire merci. Parce que c'est moi qui t'ai choisi. T'aurais jamais été sur la carte. T'es le genre de gars qu'on fouille. Je suis le genre de gars qu'on suit tout le temps. Tu déconstruis tes adversaires. Cool. Moi, je construis le mouvement. Time. En vrai, je suis ce gars qu'on connaît pas. Vrai rappeur, beaucoup le savent. Pour avoir ce style, faudra que tu pêches au beaucoup de sap. C'est un concours de rap ou un concours de blagues. Dans mon équipe, ça taffe des hits, ça met des grosses baffes à tes gars stupides. Entre trash et vannes débiles, je me pas vannes en haut débit et rien que tu kiffes. Rien que tu te plies, rien que tu te figes. Connard, je rappe depuis v'là les piges. Toi, t'as 20 ans, t'as encore l'âge d'être à genoux devant le prêtre à l'église. Kill, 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 kill. Je suis à Medellin. Toujours bien accompagné, c'est pas